Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Gimana semua kabarnya? Semoga selalu dalam keadaan sehat dan tetap bisa bersyukur pada keadaan apapun. Di sini saya mau cerita atau berbagi pengalaman saya. Kemarin kalau belum nonton video saya sebelumnya, kami sekantor itu baru saja divaksin COVID-19 tahap pertama. Vaksinnya menggunakan vaksin Sinovac dan saya mau cerita apa saja dampak atau efek setelah kami vaksin. Tapi sebelumnya saya mau menginformasikan dulu ke teman-teman, saat nanti memang teman-teman giliran mendapatkan untuk suntik vaksin, ada beberapa hal yang perlu diperhatikan. Yang pertama, sebelum vaksin itu tidur yang cukup, lalu sarapan ya teman-teman ya, sebelum vaksin biasain sarapan dan jangan konsumsi kopi. Yang biasa sering minum kopi itu tahan dulu, atau minum obat-obatan itu tahan dulu. Jadi sebelum vaksin usahakan semua yang alami saja yang masuk ke tubuh, seperti mungkin nasi, sayur, nah itu buat untuk sarapan, untuk penuhi nutrisinya ya teman-teman. Jadi tidur yang cukup juga penting, itu karena nanti pengaruh ke tensi juga. Kalau teman-teman mungkin begadang, itu tensinya bisa tinggi, dan kalau tensinya tinggi itu biasanya nanti disuruh istirahat dulu sebelum vaksin. Jadi tidak divaksin tapi disuruh istirahat dulu 30 menit, distabilkan dulu gitu ya tensinya, baru nanti boleh ikut vaksin. Yang cerita juga pengalaman kemarin juga, kita vaksin di Stadion Wibawa Mukti di Cikarang, itu satu kantor semuanya. Alhamdulillah itu tahap pertama sudah dilaksanakan. Alhamdulillah berjalan dengan sangat lancar dan cepet banget sih. Jadi ada mungkin 1000 peserta dan itu juga selesai kurang dari jam 5 sore. Jadi saya pun nomor 22 itu begitu saat dibuka jam 8 itu nggak ada 10 menit saya udah langsung dipanggil. Jadi memang antrian cepet sekali. Habis vaksin juga teman-teman kemarin lihat kita diobservasi 30 menit. Kalau misalkan tidak ada apa-apa baru boleh dipulangkan ke rumah masing-masing. Nah, sekarang yang pengen saya ceritakan adalah dampak atau efek apa setelah vaksin Sinovac yang kemarin kita lakukan. Yang pertama mungkin gejala-gejala yang terasa di tubuh saya itu adalah yang pertama pegel, mungkin badan pegel, agak meriang, kepala sedikit pusing, dan yang paling saya rasakan adalah ngantuknya luar biasa, ngantuk banget. Itu ngantuk, terus jadi seperti tubuh dehidrasi, haus juga sama lapar. Jadi lapar. Jadi bukan bukan lapar karena belum makan, tapi memang saya nggak tahu itu sugesti atau bukan, tapi memang efeknya itu yang pertama ngantuk, yang kedua lapar, itu yang paling kenceng, paling tinggi efeknya di tubuh saya. Nah, itu hari pertama, hari H vaksin. Nah, H+1 setelah vaksin, nah itu memang mulai terasa tuh badan agak sedikit greges gitu ya, badan agak sedikit greges. Yang pegel itu yang bekas disuntik juga makin terasa, badan agak pegel-pegel juga, dan di kepala nih agak pusing sedikit juga. Tapi untuk aktivitas itu normal teman-teman. Untuk aktivitas itu normal, tidak ada yang meriang yang berlebihan dan lain-lain, itu nggak ada. Tapi itu kondisi tubuh saya ya. Jadi memang ada beberapa juga teman-teman saya itu yang kondisinya mengalami juga pasca setelah suntik COVID itu berbeda-beda. Ada yang tenggorokannya agak sakit, seperti radang, badannya juga meriang gitu ya, badannya meriang juga. Jadi kepalanya pusing, persis seperti orang yang memang influenza. Sebetulnya vaksin COVID itu atau Sinovac itu adalah sebenarnya virus corona yang dilemahkan teman-teman. Jadi pasti kalau imun kita berbeda-beda. Kalau memang imun kita kuat sebetulnya, itu dia tidak akan menimbulkan gejala-gejala yang yang cukup aktif. Maksudnya seperti batuk, pilek, radang, pusing dan segala macam. Itu kan sebetulnya ada beberapa gejala-gejala COVID kan seperti itu, seperti radang tenggorokan, batuk, pilek, demam, lalu mungkin ada yang nyesek gitu segala macam, badan pegel-pegel semua gitu. Jadi vaksin itu kan memang virus yang dilemahkan lalu dimasukkan ke dalam tubuh. Jadi seperti itu. Kalau memang imun kita lagi kurang bagus, atau mungkin saat saat ditanya-tanya oleh susternya
tubuh lagi sehat atau enggak, tiba-tiba kita jawabnya asal-asalan, atau kita jawab padahal kita lagi flu, badan lagi nggak enak, tiba-tiba kita ngomong sehat, begitu divaksin, drop langsung. Jadi usahain saat teman-teman mungkin mau vaksin, jujur mengisi kuesionernya, jujur saat ditanya. Dan yang paling penting, jaga kondisi sebelum vaksin. Nah, nanti akan ada juga vaksin yang kedua 2 minggu setelah vaksin yang pertama. Jadi 2 tahap. Yang pertama dimasukkan 0,5 mg, yang kedua dimasukkan lagi 0,5 mg vaksinnya. Jadi mudah-mudahan nanti teman-teman yang pengen vaksin juga dalam waktu dekat ini, yaitu saya bisa share sedikit nanti apa saja yang mesti dipersiapkan, kondisi fisik atau kondisi fisik tubuhnya, atau jadi untuk antisipasi juga nanti kalau memang ada gejala-gejala setelah suntik. Yang paling penting adalah saat kita demam setelah efek disuntik, itu jangan minum obat-obatan macam-macam kecuali paracetamol penurun demam ya. Jangan jangan minum obat seperti dexamethasone, piroxicam yang memang dan sebagainya yang untuk menghilangkan pegel, remasil, itu apa bentuk itu jangan dulu teman-teman kalau bisa. Jedanya itu 4 sampai 6 jam. Jadi kalau misalkan besok harinya kita memang mau minum obat, nah itu sudah diperbolehkan. Sisakan 2 sampai 4 jam minimal. Kalau saya 1 hari, baru mungkin kalau misalkan memang ada nyeri atau mungkin batuk atau pilek, minumkan obat yang bersifat di luar paracetamol, itu sudah tidak ada masalah karena vaksin sudah terserap ke dalam tubuh. Jadi itu teman-teman, kalau misalkan teman-teman nanti yang pengen vaksin, usahakan juga tadi yang seperti saya bilang, kondisi badannya harus fit. Oke? Yes teman-teman, itu tadi sedikit cerita dari saya terkait vaksin COVID-19 tahap pertama. Nanti akan vaksin lagi di 2 minggu setelah ini, nanti sekitar tanggal 17 Maret kalau nggak salah, untuk vaksin yang kedua. Doain mudah-mudahan selalu saya atau teman-teman itu mudah-mudahan bisa jadi edukasi buat teman-teman semua yang nanti akan melakukan vaksin COVID-19. Mungkin segera ya. Jadi dari pemerintah Indonesia memang sedang pelan-pelan bertahap untuk agar semua rakyat Indonesia bisa divaksin dan segera terhindar dari virus corona. Oke, segitu dulu. Kita sambung lagi nanti mungkin di video selanjutnya kalau memang nanti saat sudah suntik vaksin yang kedua. Ardi Widianto pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap sehat teman-teman. Semangat, bye-bye.